Hambai sini media parsu chona haino hai tino ti bojoro chona haino hai logirifka so tini phaimangkai thanai kisudin age sini siaton tomo bonomotsop mani sini sabijasana bari constituency sini behla bari bisini noklawo mani adina norok thanai rogo nokna thanai sala chung sini boronganang minister sir bini subachuai chung o bonomotsop thangdini je excellent nai sini taku until bono chung aprokya subachu haikya chung haino hai tini bono bini saksuri bahai tong tini sini Asrambari constituency bising khobjak West Ambassador bisini 5 number ward ni tini taku until bono haino hai chung tini ha naina phaijak o naina phamen jorowo sini Poschim Ambassador bisini 5 number ward ni lukurok jara rega khai tonai ba public tonai joto milui rang kisa micha bono khairungma hamjama bisin tikai kicha subachu khaika mairum thok dal alu pias rosun dok saban dok kai aba haike bono kia subachu khaileka tang hole bo bin nukungo bo saisuno ajinai tei bin cherai chicken khorongnoi tei bin bihik simi tong borok karon kai bo simi chi income khaini ba tini bini yak khaimya bugino nukana bo kono income khaimi abon bagi bono 20 din ba 25 din phono kicha micha phono bo chai tongma thoi bono tini lukorok subachu khaimaningo oro chung tini subachu khaitini phaimajak phekya ang ni jikhwai political district ni working president deboro te an logi tongo sini sabijasramari block committee ni vice president sini borongonang subur sing tongo te logi tongo block ni committee member sini borongonang monoranjan tongo tei sini West Ambassador bisini chairman sini borongonang manok tongo tei member sini borongonang Parendra bo tongo te logi tongo sini kisan songkai chung tini phaioro manjak phaimangka hambai